بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. قضية الساعة التي تدور هذه الأيام متعلقة بالغاز الصخري وعملية تنقيب على الغاز الصخري واستخراج الغاز الصخري. والملاحظ أنه هناك مد وجزر في العملية، وفيها يعني هناك من يقول أن عملية استخراجه تشكل مخاطر، إلا أنها ظهرت بعض الأصوات تقول أن عملية استخراجه لا تشكل أي مخاطر. لكن ونحن في عصر المعلومات، عصر المعلوماتية، عصر المعلومات المتدفقة التي أصبحت تجدها تأتيك في ثانية أو ثانيتين أو 3 ثواني، تأتيك معلومات كبيرة بعدما تكتب الغاز الصخري. وقد وفي مجال البحث عن هذه العملية المتعلقة بالغاز الصخري وفوائده ومضاره، ونظرا لأننا بعد ما تعرفنا أن الغاز الصخري عملية استخراجه من الأرض تشكل مخاطر على البيئة، ومن باب معرفة ما دام أن هناك مضار أردنا أن نعرف فوائد الغاز الصخري. فلما أردنا أن نعرف فوائد الغاز الصخري وفي مجال البحث كتبنا فوائد الغاز الصخري لنبحث على فوائد الصخري، لكن يا للأسف ما أعطانا حتى فائدة بالنسبة لعملية استخراج الغاز الصخري. وجدنا أن عملية استخراج الغاز الصخري في كل المعلومات اللي تحصلنا عليها أنه عملية استخراجه مضرة بسبب عملية التنقيب عليه اللي رايحة بسببها يتم تفجير الصخور الموجود بها الغاز الصخري، أو التي تحتها الغاز الصخري يتم تفجيرها بمواد كيماوية. وبالتالي هذه المواد الكيماوية التي يتم حسب المعلومات التي لدينا، لما هذه المواد الكيماوية اللي راح يتم التنقيب بها رايحة تتسرب المياه الجوفية، وبالتالي تتسبب في تلويث المياه الجوفية التي إذ الماء، وكما يعرف كل إنسان وكل الصغير والكبير أن لا حياة على الأرض إلا بالماء. ولما يتلوث الماء رايحين ما تبقاش حياة على الأرض، ورايح المنطقة اللي يكون استخراج فيها ومنطقة ربما القريب منها رايحة يتلوث فيها المياه، وبالتالي مش ممكن لما تلوث المياه لا يستطيع يشرب منها الإنسان، ولا تستطيع أن نستفيد منها في عملية الزراعة. ومن خلال بحثنا في الانترنت عن فوائد الغاز الصخري ثم تحصلنا على بعض الفيديوهات، وبالتالي نحن هذه الفيديوهات سوف نترككم معها لتتبينوا من خلالها فوائد أو مضار الغاز الصخري ولكم الحكم. وقد مهما يكون نحن عداوة وجدنا، ولكن ربما تكون يكون خبراء آخرين عندهم شيء غير هذا، لكن الموجود والمعروف حتى الآن أنه استخراج الغاز الصخري مضرة بالبيئة. عملية استخراج الغاز الصخري مضرة بالبيئة، وحسب المعلومات التي لدينا أن فرنسا توقفت عن استخراج الغاز الصخري، في أمريكا كذلك توقفوا عن استخراج الغاز الصخري،
وقيل أن أحد يعني أعضاء الكونغرس الأمريكي من إحدى الولايات تقدم بقانون عدم استخراج الغاز الصخري، وتمت المصادقة عليه في الكونغرس الأمريكي. المهم كما قلت منذ حين سوف أترككم مع هذه الفيديوهات التي توضح مدى خطورة التنقيب على الغاز الصخري. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 6 million people. 6.8 million in New York City, 5.4 million in Pennsylvania, 700,000 in Delaware, and 2.9 in New Jersey. It's the largest unfiltered water supply in the world. The reservoirs were created 100 years ago. Industry has leased hundreds of thousands of acres within the New York City watershed and the Delaware River Basin. That could mean 50,000 gas wells in the combined watershed area. As of spring 2010, there is no drilling in the New York City watershed or the Delaware River Basin. But that could change any day now. When we look at other planets in the solar system, what are we looking to find? Water. Now, it's not going to be good as New York City tap water, but you're looking on Mars for water, and everyone has these great discussions because it's all about water. I've been, with this committee for the last 18 years. I was the environmental policy advisor for the city council for many, many years. I'm a trained geologist, and I didn't come all this way and grow all this much older and get this much fatter, just to see everything go away. The whole notion that like adults could sit around a table and try to figure out how we can do this kind of activity inside an unfiltered water supply and make it all work is just... How many times do you go into a restaurant and they say, do you want bottled water or tap water? I don't think I've had dinner with somebody in the last 20 years who said, oh, I like the bottled water. People go to a restaurant because they get to have the tap water. It's beyond ludicrous. People look forward to it. It's part of their dining experience. I'm trying to, keep myself composed, but speaking as a geologist, as an environmental scientist, as a policymaker, this is insanity. And that makes this the #1 environmental crisis that we face in the city. Although thousands showed up at public comment sessions, the state's Department of Environmental Conservation was unresponsive. There were hours and hours of hearings at City Hall. New York City must rely on the New York State DEC, but there's a real question of whether the agency is up to the job. DEC has not proposed a single new regulation. I look at as our watershed system as our holy grail. But no one from the state's Department of Environmental Conservation came to the city's hearings. I want to direct staff to put a call into DEC Region 2 and to say that all these people are still in the room, and we want someone from DEC in the room. There were even press conferences with no press. It would be nice to have reporters today. We don't have them. Maybe this story is not sexy enough. Maybe it's not important enough. Maybe the drinking water supply for 9 million people, it doesn't quite get people's attention. Where's the press? They're right in there? They're in the press room, probably. In the press room. You know, to do a press conference with no press. I'd heard that the United States Congress was convening a special session on unconventional shale plays, especially how they related to water contamination and Diana DeGette and Maurice Hinchy's FRAC Act, a piece of legislation that's 1 paragraph long that simply takes out the exemption for hydraulic fracturing to the Safe Drinking Water Act. All we have to do is think back, because there was a realization back then of how the kind of drilling that had been going on for more than 20 years was having a negative impact. It was poisoning wells. It was making people's lives very, very difficult and dangerous. As the situation with energy changed, the drilling for natural gas was pressing to be able to do it in the least expensive way so that they could have the highest profits, rather than being honest and open about the kinds of things that they were doing. You have to have more information, more details, more understanding. You have to have the people who are doing it being honest about what they're doing. Somehow, from my back porch across the nation, I was going to wind up in the halls of Congress and finally have a chance for industry and lobbyists to express themselves in this film.
The Subcommittee on Energy and Minerals will now come to order. In recent months, the states have become aware of press reports and websites alleging that 6 states have documented over 1,000 incidents of groundwater contamination resulting from the practice of hydraulic fracturing. Such reports are not accurate. Studies and surveys by GWPC, EPA, and IOGCC over the last 11 years have found no real credible threat to underground drinking water from hydraulic fracturing. Now, why is hydrofracking raising such concerns? The materials used for hydrofracking don't biodegrade. Once they're in the environment to stay. If just 2% of these hundreds of thousands of wells go south in some way or another, that's thousands upon thousands of incidents, and I invite questions about that. What Mr. Appleton is doing is searching for a problem that does not exist, because looking at all these other examples in all these states, there has not been a problem with hydraulic fracturing. And I'm proud that I'm supported by the oil and gas industry because they employ a lot of people in my state, and I'm going to stick up for them. And I'm tired of people trying to shut down an industry when they're not educated on the facts. And if you weren't able to do this hydraulic fracturing, how much more would we be dependent on foreign oil and terrorism? I'm not aware of any documented cases where hydraulic fracturing has failed. Your time's expired. So, Congresswoman DeGette. Thank you very much, Mr. Chairman. Out west, we've had a lot of experiences with different kinds of mining techniques that have caused human health risks and severe environmental damage. Now, Mr. John, you say that hydraulic fracturing absolutely does not pose a threat to drinking water. So if that's true, why would you object to the disclosure of the chemicals used in the fracking process under the Safe Drinking Water Act? As I mentioned earlier, the information packets that we provide to the... Why would you object? If it's perfectly safe, why would you object to disclosure of the chemicals that are used? What I was saying was that we have disclosed today and prior to the hearing... Which chemicals are used? Yes, ma'am. In each process? They're listed in a fact sheet that's been provided by So in that Chesapeake. case, you would have no objection to my bill? We've supplied that information. So would you have an objection to my bill then, since you've already supplied that information? I'm not personally familiar with your bill, ma'am. It makes chemicals used in hydraulic fracturing subject to the reporting requirements of the Safe Drinking Water Act. As stated earlier, we believe that the current regulatory framework... No? We believe the current regulatory framework... So yes, you would object to my bill, because you don't think we would need to report it under the Safe Drinking Water Act, even though you say the chemicals are safe. Correct? Correct. Okay. How about you, Mr. Kell? Are you saying that hydraulic fracturing fluids cannot possibly be to blame for water contamination seen in cases across the country? Allegations that were presented through certain media outlets relative to 6 specific states. We did not survey all states that have oil and gas activity, and therefore would not make the statement that no one has ever identified. Thank you very much, Mr. Chairman. All right, Mr. Hinchey. Mr. John, I just want to follow up on some of the things that were just being talked about. And I know that your company is engaged in a lot of hydraulic fracturing. What chemicals are used in the process? If you would indulge me to pull it from the sheet and to be sure that I read it correctly, I wouldn't want to offer something from memory that was incorrect. Please speak a little closer to that mic. We want everybody to hear you. Thank you, sir. We've listed... Do you want me to go through all of them, sir? I'll start with hydrochloric or muriatic acid as a chemical that would help dissolve some of the muds in the wellbore. We would use an antibacterial agent such as glutaraldehyde. We would have a need for a breaker that would take away some of the viscosity from our fluid that we would use an ammonium persulfate. We would need a corrosion inhibitor to allow the casing strings and the pipes that we use to be preserved. What's the corrosion inhibitor? Testing my site here, it's dimethyl formaldehyde. The cross-linker that we would use would be a borate salt. Then use also a friction reducer, petroleum distillate, an iron control agent in some applications is citric acid, potassium chloride. We would also use an oxygen scavenger.
I wanted to ask Mr. Appleton if you're aware of any of the independent empirical research that has been conducted that in any way suggests that fracking does not pose a risk to water supply. Anytime you put chemicals like are used in fracking into the environment, it's a risk to water supply if they're not properly regulated. تستوجب تقنية استخراج الغاز الصخري الذي يعد ثروة وطنية هامة معدات ذات تكاليف باهظة، وإذا لم تتوفر هذه المعدات فقد يتحول استخراج الغاز الصخري إلى خطر بيئي. مخاطر استخراج هذا الغاز كانت محور ندوة فكرية نظمتها جمعية الوعي البيئي بالمنستير. مخاطر التنقيب عن الغاز الصخري هو عنوان الندوة الفكرية التي نظمتها جمعية إيكو كونسيونس للوعي البيئي بالتعاون مع بلدية المنستير والنقابة الأساسية للتعليم الأساسي بالجهة. بعد ما صار الزلزال تاع منستير برشا مواطنين تسألوا اسكو الزلزال هو متسبب فيه التنقيب على الغاز الصخري بحكم سمعوا عن طريق الجرايد وعن طريق لي ميديا الكترونيك وشيء اللي قاعدين نقبوا في ولاية منستير. كونتاكتاتنا البلدية والنقابة التعليم الثانوي كانت بارتناريا ما بيناتنا ثلاثة باش نعملوا اكسبوزيسيون تاع لي في سيونتيفيك شنو هو الغاز الصخري اسكو هو المشكله ولا التكنيك نتاعو مشكله. وتم تعريفه بالتقنية الوحيدة المستعملة في استخراج الغاز الصخري تسمى التكسير المائي، وتتطلب كميات كبيرة من المياه الممزوجة بمواد كيميائية. هو غاز طبيعي كالغازات الأخرى، أما طريقة تخزينه مختلفة على الغاز الطبيعي. طريقة تخزينه معناتها مختلفة لأنه هو موجود في صخرة كي نشافة ما ينجمش يخرج منها بصفة طبيعية. ملزوم على المستخرج أنه يبعث ماء بضغط قوي باش يكسر اكل الصخره هذيك باش الغاز يخرج. وفك التكسير هذيك هنا وين يصير الخطر. هذه النوعيه من الغازات ستوفر فوائد كبيره للاقتصاد، لكن في المقابل ستنجر عنها اضرار بيئيه وصحيه. فما مخاطر على التلوث نتاع الهواء، التلوث نتاع الماء، فما مخاطر زاده معناتها نتاع رجات أرضية. وقت اللي مثلا أرض تتلوث ولا الماء يتلوث العباد نجم تهرب من المنطقة هذيك ومعناتها عندها حتى أثار على الاقتصاد نتاع البلاد. اكتشاف الشيست بالقيروان بين مطرقة الربح وسندان التكاليف التي ستتحملها الدولة لمعالجة الأضرار المنجرة عنه، ويبقى السؤال المطروح: ما هو البديل؟ Le gaz naturel nous est souvent présenté comme une source d'énergie efficace, abondante et à faible émission de carbone. Mais la méthode d'extraction, dite de fracturation hydraulique ou fracking, est une technologie à haut risque qui peut avoir un impact dévastateur sur la santé et l'environnement local. La technique du fracking consiste à forer un trou jusqu'à 4 km sous terre dans la roche de schiste. Un mélange d'eau, de sable et de composants chimiques est ensuite injecté sous très forte pression. La roche de schiste est alors fracturée, laissant alors le gaz naturel prisonnier.
هل سيتم منح ترخيص لشركة شال من قبل وزارة الصناعة حتى تستخرج غاز الشيست المعروف بغاز الصخور الطينية في الأراضي التونسية وتحديدا في حوض القيروان؟ سؤال ظل حتى هذه اللحظة مراوحا بين النفي والتأكيد، حيث شهدت الأيام الأخيرة تجاذبات عديدة بين مختلف الأطراف ذات العلاقة. في النقل التالي هذه فكرة عن تقنية استخراج هذا الغاز وتأثيراته البيئية والصحية وآراء الأطراف المتدخلة في هذه المسألة. الغاز الصخري نفط الصخور المولدة غاز بقي كامنا بين طيات الصخور، ما يتطلب تقنية حديثة للحفر في عمق يتجاوز 4000 متر لاستخراجه مع استعمال كميات كبيرة من المياه والمواد الكيميائية. خطورته حسب الخبراء تكمن في عملية التفجير التي تضخ بها المياه إلى الأعماق. تونس لم تخرج عن السياق العالمي خاصة مع شح الموارد الطاقية. رشيد بن دالي مدير عام الطاقة بوزارة الصناعة قال أن المفاوضات جارية حاليا بين وزارة الصناعة وشركة شال لاستكمال دراسة عرض للشركة المتعلق باستكشاف الغاز الصخري في منطقة حوض القيروان. المشكل الأكثر أنه يضخ بنا ويحاول ما يقارب 750 مواد كيميائية هي مضرة للإنسان ومضرة للبيئة. وذلك فانه مثلا في منطقه القروان يعني تكون بخطوره بمكان خطيره جدا ان يعطى رخصه بقروان، لان القروان فيها ليبلاتور القروان والفلاحه نفط دائم. الغاز دو شيست قسم من العالم وضجه صايره في اوروبا كامله، في كندا اخيرا اعلن فرنسا منذ سنه واكدها فرانسوا هولاند منع هذه نظرا للمخاطر نتاعها. في الكيبيك الاسبوع الفارط كيف منذ يومين يعني فما مظاهرات في العالم كله بمناسبه اليوم العالمي ضد الغاز الشيست اللي هي فيه مضار مؤكده على البيئه. وزير الصناعة قال أن القرار لا يكون إلا بعد أخذ آراء الخبراء والتقنيين في هذا المجال، فوزارة الصناعة لم تمضي اتفاقية مع أي شركة. ثمانية ثماش اتفاقية منضبط ما عندناش نقولها بكسر وأتحمل مسؤوليتي فيما أقول هذه الاتفاقية، وإنما عندنا شال وعندنا غيرها. أما الآن شال متقدمة يعني هي أبدت مش كلام، قدمت المطلب مش كلام، مش قالت والله ناوي نجي لتونس، هذه جات وقدمت مكتب كتابي وقدمت عرض. كما قال أن اللجوء إلى الغاز الصخري لا يمثل أي ضرر حسب قوله. في حين أطلق عدد من الخبراء والمختصين صرخة خوف من المخاطر الجسيمة المنجرة عن عمليات استخراج الغاز الصخري كاستنزاف الموارد المائية والتسبب في الأمراض السرطانية، فضلا عن تلويث الهواء والمياه الصالحة للشرب. السلام عليكم ورحمة الله. بعدما شاهدتم الفيديوهات التي قدمناها لكم، نحن نقدر مدى حرص السلطات العليا في البلاد على تنمية الاقتصاد الوطني، لكن نطلب منهم في خدم حرصهم على في مادام راهم حريصين على يحرصوا باش ينموا الاقتصاد الوطني، ويحرصوا حريصين باش يرفعوا من مستوى الاقتصاد الوطني. نطلب منهم باش ينظروا السكان، لأنه أكثر وحياتهم حياة الأشخاص أكثر. وهذا هذا الحرص تاعهم راح ينفع، حرصهم راح ينفع الناس في المستقبل اللي راهم حارسينه. لكن من هذه الناحية ماذا بينا يلبوا رغبة أصحاب المنطقة، أصحاب مدينة عين صالح يلبوا الرغبة تاعهم، يلبي السيد رئيس الجمهورية عبد العزيز بوتفليقة رغبة سكان عين صالح. وفي الظروف هذه يأمر بتوقيف التنقيب عن الغاز الصخري، كما راهو مشاع وكما راهو كامل الناس كل في الوطن راهم يطلبوا باش يكونوا خبراء حياديين يوضحوا
للشعب ويوضحوا كامل فئات المجتمع إذا كان فيه يعني مضار بالنسبة للتنقيب على الغاز الصخري، وبالتالي يطوى هذا الملف. إذا كان ما فيش مضار يعني ما نظنش أهل عين صالح ولا أهل أي منطقة من المناطق حاجة فيها يعني مصلحة للبلاد وحاجة فيها رفع المستوى الاقتصاد الوطني، ما نظنش يعرضوا فيها. لكن الآن أهل عين صالح ولا أي مكان قامت فيه مسيرة احتجاجية ضد استخراج الغاز الصخري كان يعني نابعة من أن فيه مضار. والناس اللي راهي ربما تزايد وتقول باللي هناك يعني تدخلات خارجية ولا هناك يعني بعض الأطراف راهي تنمي في الأمر هذا، راهي ما كانت أطراف، وإنما الناس المنطقة هذه الحمد لله ناس العلم. اليوم حتى واحد ما يقدرش يستخبي أي كان ولا يقول هذه الحاجة مش موجودة، لأنه في عصر المعلوماتية حتى واحد ما يقدرش يقول الإنسان هذه ما كان مش موجودة. قد يعطيه معطيات أخرى ويجد معطيات غيرها، وبإمكان الإنسان من خلال البحث يتبين الحق، يتبين الخطأ من الصواب. ونحن نزيدوا نطلبوا من السلطات العليا في البلاد وعلى رأسهم السيد رئيس الجمهورية، خصوصا في الوقت الراهن اللي راه الحراك يعني لا زال لم يتوقف، ونترجاه أن يصدر قرار بتوقيف التنقيب على الغاز الصخري إلى حين تبين الأمر في قضيته. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.